Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Kanata Katagiri, a dzisiaj porozmawiamy co nieco o nowej odsłonie Kangur Kakao, a właściwie o tym, co już wiemy do tej pory i jakie są oczekiwania wobec nowej części. Zapraszam. Zacznijmy może od samego początku. Pod koniec maja 2020 roku na stronie kaokangaroo.com ukazał się paseł ładowania z napisem Loading Please Wait. Potem kilka dni później ukazała się data 9 czerwca 2020 roku, a już fani już byli przekonani, że Tate Multimedia przygotowuje nową część Kangur Kakao, czy coś podobnego, jakieś ogłoszenie, a się okazało, że 9 czerwca podano do wiadomości, że Tate Multimedia oficjalnie rozpoczęło pracę nad nową odsłoną Kangur Kakao. Nie doprecyzowano jeszcze do tej pory, że to jest czwarta część, że to będzie remake, czy dostanie kiedykolwiek jakiś podtytuł tej nowej odsłony. Tego nie wiemy, zapewne wszystko może okazać się w ciągu najbliższych tygodni, miesięcy. Nie wiemy. Wiemy już, że premiera ma odbyć się w 2021 roku, lecz dokładna data premiery pozostaje nieznana. Wiemy również, że gra ukaże się na komputery osobiste za pośrednictwem platformy Steam. Wtedy 2 września zeszłego roku ukazał się pierwszy trailer albo pierwsza zapowiedź, jak to wolicie wymawiać, w którym zachęcili graczy do dodawania nowej odsłony Kangur Kakao na listę życzeń na platformie Steam. Ponadto wtedy, jak już mówiłem, podano do wiadomości o dacie premiery, że ma się odbyć w 2021 roku. Warto też dodać, że w ten poniedziałek przypadkowo się dowiedziałem, że premiera niby ma odbyć się w grudniu tego roku. Przynajmniej taka informacja widnieje na stronie gry online. Jednakże Tate Multimedia tych informacji do końca nie potwierdza. Być może dowiemy się w najbliższych tygodniach czy miesiącach, ale jedno jest pewne, myślę, że obstawiam, że gdzieś koniec listopada ma nastąpić premiera. Z opisu, który możemy znaleźć na gry online, wiemy, że fabuła skupi się na poszukiwaniach siostry Kangur Kakao, jak i też próbą odkrycia tajemnicy kryjącej się za zaginięciem ich ojca, a przede wszystkim jego odejścia. Wiemy już, że przez całą przygodę towarzyszyć będzie mentor Walt. Dodatkowo Kangur Kakao będzie miał okazję napotkać wielu starych przyjaciół, którzy są oczywiście nam znani z poprzednich części, więc Kangur Kakao nie będzie osamotniony w walce. Dodatkowo również wiemy, że prawdopodobnie wiadomo, że naszym głównym bossem będzie Eternal Warrior. Tłumaczenie macie pod spodem, jakby coś. Pierwsze oczekiwanie jest przede wszystkim tryb multiplayer, dzięki któremu gracze będą mogli się ze sobą integrować, przynajmniej włączyć się w rozgrywkę kooperacji, na przykład do 2 czy 3 czy 4 graczy. Kolejne oczekiwanie jest przede wszystkim wydanie na konsolę, nie tylko PC, jak i też na przykład na PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X i S, a także na Nintendo Switch. Uważam, że wydanie nowej odsłony na konsolę pozwoliłoby w pełni graczy mieć wybór, bo nie wszyscy gracze grają na PC-tach, ale niektórzy też grają na PlayStation, czy na Xboxie, czy na Nintendo Switch. Dlatego takie oczekiwanie, żeby gra ukazała się również na konsolach. Kolejnym oczekiwaniem jest otwarty świat, znany z drugiej, trzeciej części. Wiadomo, w drugiej, trzeciej części była taka jedna lokacja osadzona w otwartym świecie, tylko że traktowane były jako główne lokacje, w których dowiadywaliśmy się o poczynieniach Huntera w przypadku rundy drugiej, a w trzeciej, gdzie znajdują się artefakty, gdzie mamy się udać. Niektóre te misje wymagały jakby wykonania tych misji pobocznych w zamian za możliwość dostania się do kolejnej lokacji, w której
moglibyśmy zdobyć kolejny artefakt. Natomiast w nowej odsłonie Kanguru Kakao oczekuję, że będzie otwarty świat, że będzie fajne lokacje, gdzie będziemy mogli na przykład kupować różnorakie przedmioty do ekwipunku, czy na przykład jakąś zbroję, czy jakieś supermoce. Tego bym oczekiwał w nowej odsłonie. Natomiast mogę się obawiać, że twórcy będą powielać archaiczne elementy z poprzednich trzech części. To myślę, że miało to mieć wpływ na ocenę końcową samej gry jak i też opinię recenzentów. Moim zdaniem powinni pójść krok naprzód i rozbudować troszeczkę otwarty świat. Zostaje tylko pytanie, czy ja zagram w nową odsłonę Kanguru Kakao? Oczywiście, że tak. Jak już ogrywałem wszystkie 3 części, to obowiązkowo zagram i też w nową odsłonę. Jak już mówiłem na początku, to jeszcze nie wiadomo, czy to będzie właściwie 4. część, chociaż wielu graczy już nazywa tym mianem, ale na razie nie ma takiej oficjalnej informacji, więc należy powiedzieć, że jest to po prostu nowa odsłona Kanguru Kakao, a nie po prostu 4. część, bo nawet nie ma oficjalnej informacji. No dobrze, moi drodzy, to było na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie komentarz, zaglądajcie na moje social media i na mojego bloga, do których linki znajdziecie w opisie pod filmem. Chciałbym Was zachęcić, żebyście w komentarzach napisali, jakie są Wasze oczekiwania względem nowej odsłony Kanguru Kakao i czy ją zagracie. Także komentarze są do Waszej dyspozycji. Ja tymczasem żegnam się z Wami i widzimy się przy najbliższej okazji.